Чуох барачча. Уонна уохта маа биэн эрэ, мана хатыхалыыккын. Манна биэрбэт барба. Ээ, ээ, да, мана ханта туулыккын. Аны манна баран Элбэх киһи олоҕун алдьаппыт, огдолуппут, ыар кыһалҕабыт бу аргылааһын буолар. Ити биэрибит саҕаланыытыгар көрдөрбүт роликка киһи уйадыйан туран көрөр. Оттон билигин төһө даҕаны аргылааһын утары охсуһууга үлэ тэтимнээхтик барар, түмүктэр бааллар, ол эрээри ыһыктан кэбиһэр эрдэ. Биһиги бүгүн бу аргылааһын утары охсуһууга хайдах үлэ барарый итиэннэ бу аргыттан эмтэнэх баалаах дьоҥҥо хайдах көмөлөһөбүтүй ол туһунан кэпсэтэбит. Үтүө кэһэнэн күндү көрөөччүлэрбит, аһаҕас эфиргэ үлэбитин саҕалыыбыт. Биллэн турар, оттон бу киэҥник бу кэлиҥҥи кэмҥэ эмиэ биллэн турар ырытар, хайаан даҕаны кэпсэтэр тоҕоостоох тиэмэ тула эһиги бэйэҕэ санааларгытыгар санааларгытын суруйан үлэстиэххитин, кэпсэтиигэ кыттыһыаххытын сөп диэн ыҥырабыт. Төлөпүөммүт нөмер аҕыс 914 279 сүрбэкки 62. Итинэ студияҕа нөмербит 42 14 39. Бүгүҥҥэттэн биһиги тон студиябытыгар маскалаах үлэлиибит бу эфиргэ. Ол гынан биһи бүгүҥҥэттэн устубаппыт диэн этиэххэ наада. Кырдьык бу маннык курдук ыарахан ыарыы кэлэн турар кэмигэр бары бэйэбитигэр харыстабылаахтык сыһыннаһан маскалаах иджи хайаан даҕаны тоҕостооҕун умнумаҥ. Оттон бастан туран биһиги сыыппаралардаах чахчылары кытта билсиэҕиҥ буруйу оҥоруу көрдөрүүтэ тугу туоһулууруй диэн. Ону баһаас тибиэхэ таблицаны көрдөрүөххэ көрөөччүлэрбитигэр. Бу таблица көстөрүн курдук аргы иһэн баран итирик туруктаах буруйу оҥоруу 2016 сылтан көрдөххө арый даҕаны аччаабыта көстөр. Бу туһунан бу идэлээх дьон статистикаҕа суруйалларын көрөбүт. Оттон бу кырдьык төһө оруннааҕа итиэннэ туох үлэ барарын туһунан биһиги кэпсэтэбит. Бастан туран биһиги студиябытыгар кэлбит ыалдьыты көрсөбүт. Баһаалыста Михаил Михайлович студия Михаил Григорьевич Иванов ис дьыала министерствотын участоктааҕы боломуочунайдар үлэлэрин сүрүннүүр салаатын начальнига үтүөкэһэни Накин олорну кэбис. Уонна кинини кытта биһиэхэ скайпка Антонида Антонина Николаевна Ускеева Саха Республикатын прокуратуратын старшай прокурора бүгүн биһиги бириибитигэр кытталар. Үтүөкэһэни. Үтүөкэһэни. Аха. Ча бу Михаил Григорьевич, эйта халыха республикаҕа итирик туруктаах буруйу киһи төһө тахсарый? Ити таблица көрдөххө хадири кыччыр курдук эбит. Там бу бүтэһик 10 сыл устата арыгыны иһэн баран буруйу кэһии хыллата кыратык да буоллар аччаан иһэр. То бу бүгүҥҥү туругунан эттэххэ хомойуох иһин хас иккис буруйу оҥоруу арыгы иһэн баран туруктаах оҥоһуллар республикабытыгар. Биллэрин курдуктан арыгыны испит киһи бэйэтин хонтуруоллаабат буолар, бэйэтин харыстанар инстинэ суох буолар. Ол иһин кини буруйу да оҥоруон сөп, бэйэтэ эмсэҕэлээччи да буолуон сөп. Эн бу республика бары участковайдарын кытта үлэлиир киһи буллаҕын дии. Уонна участковайдар бу этэргэ дылы миэстэтигэр аргыны испит киһин кытта тэҥҥэ үлэлэһэр дьон буоллахтара дии. Онон ити аҕыйаабыт төрүөтэ туохха буолуой санаабар? Онтон төрүөтэ диэн олохпут сайдан иһэр буолар. Бу олох сайдан иһэр, дьоннор арыгыттан аккаастаналлара көстөр. Үүнэн эдэр, эдэр ыччаттар арыгыттан аккаастаналлар. Элбэх мероприятиелар, туохтар буолаллар, туохтаах буолаллар бу. Туох чөхөй иллэҥэ оһохтор арыгылыырга эмээлэ тэйбэннииргэ уонна республикабытыгар бу бүтэһик сылларга нэһилиэктэр арыгыны атылааһын боборго элбэхтик күүскэ үлэлииллэр. Бүгүҥҥү туругунан 160-тан тахса нэһилиэккэ арыгыны атылыырга толору бобуу. тахсан турар. Тахсан турар. Антонина Николаевна, оттон итинник сидьиҥ быһыылары, итинник улахан холубунай буруйдары оҥорууга ыччааһын эмиэ бар диэн этиэххэ сөп буоллаҕа дии? Онтон ол курдук ити этиллибитин курдук кэлиҥҥи кэмҥэ кыралаан да буоллар итирик туруктаах буруйу оҥоруу ахсаана аҕыйаабытын иһин ыар дьайыылар ол курдук өлөрүү хомойуох иһин иһин биир үрдүк таһымҥа турар. Ол курдук республика үрдүнэн 87 өлөрүү оҥоһуллубут буоллаҕына иһиттон биирэ именно аргы турук аргы дьайыытын түмүгэр оҥоһуллубут диэн. Бу хас биирдии ыыппыра кэннигэр тустаах дьон дьылҕата огдолуйуута уонна дьон алдьархайа буоллаҕа дии. Ол да иһин аргыны аһыы тоҕы былыр-былыргаттан дьон күөх моҕойу кытары дьүөрэлииллэр. Ол курдук аргы доруобуйатыгар доруобуйатын айгыратар, уйулҕатын хамсатар уонна доруобуйаҕа куһаҕан дьайыылаах бэйэ буоллаҕа дии. Ол иһин билигин дьиэ кэргэнтэн оҕолору саҕалаан уонна оскуола ирдэбилинэн аргыты тэһиннэри тэһиннэрэ үөрүүнү даҕаны, дуоһуйууну даҕаны атын эйгэттэн аргыттан аккаастанан киэҥник пропагандалаан ол да бу тэрээһин аналлаах диэн. Аха, оттон ол сэрэтии үлэтэ күскэ барыктаах диэн этэҕин. Өйдөтөр, быһаарар үлэ диэн уонна дьиҥинэн Россия да уровеньыгар, республика да таһымыгар үгүс элбэх сокуоннар да ылыллан тураллар, тустаах тэрилтэлэр, министерстволар үлэлэрэ да чэрчитинэн чөл олоҕу ыытааһыҥҥа үгүс элбэх үлэ барар. Ол ситимин быспакка биһиги бары биир тэҥҥэ итинник үлэлэһиэхтээхпит. Ол курдук кыра да буоллар ситиһии баар диэн. Билиҥҥи кэлиҥҥи 10 сылга холобура аргыттан тэйэ туттар саҥа көлүөнэ үүнэн эрэр диэн киһи үөрүөн эрэ наада. Бу манна көрөөччү тута мин ити ыйытар олорбут ыйытыыбар санаатын үллэстибит онааҕыкка сөп. Бу биир администрация полиция үлэһиттэрэ көрө олорор буолуохтаахтар. Арыгы атыылыыр точкалары олох кытаанахтык тутан миэрэ ылыахтарын наада. Кинилэр дьон ну ыал олоҕун буорту оҥороллор. Бастакы сырыыларыгар олох хам баттыахтарын иккистээн атылаабат курдук диэн. Дьэ ити уоран кисти атыылыыр дьону холобура итини кытта үлэ хайдах барар? Та бу биһи үйэбитигэр оттон бары билэллэрин курдук будлегердер диэн бар буоллар. Киинник тарханнылар. Холобура икки өрүттээх буолла дии. Арыгы бобуллар түгэнигэр ким эрэ түргэнник байыан, хармаанын хаҥатыан баҕалаах дьоннор көстөллөр. Олор бу түүҥҥү өттүгэр арыгы атылыаһына бобуллар кэмигэр эйлэ нэһилиэккэ арыгы атылыыта бобуллубут буоллаҕына точкалар диэн буолаллар бары арыгы атылыыллара бар ону бары билэбит кистэлэҥ буолбатах олору кытта биһиттэн полиция үлэһиттэрэ үлэлэһэбит. Бу бүгүҥҥү күҥҥэ күннээҕи туругунан 700-тэн тахса оннук буруйу кэһээччи эппиэтинэскэ тардыллыбыта. Онутон баҕарыам этэ олохтоох нэһилиэнньэ бэйэлэрэ эмиэ туора турбаккалар аҕа түмсүүлэрэ, активистар, төрөппүт комитеттара бары үлэлэһэннэр ол киһини уопсастыба дьүүлүгэр таһараннар суобаһыгар онньоон диэххэ дуу. Ханна эрэ маннык эмиэ үлэлэһэллэрэ биһиэхэ олох күүстээх көмө буолар. Ото инне ыстыраап игин төһө буолар? Ыстырааба 35 тыһыынчаҕа диэри. Уонна сыл иһигэр иккистээн тутуллар түгэнигэр уолуна эппиэтинэскэ тардыллар. Дьэ итиннэ Антонина Николаевна холубуна дьыала эппиэтинэскэ тардылларыгар ситэрин бириэххэ Уопсайынан ити мера Российскай Федерация ата федеральнай сокуоннарынан киирбитэ диэн, ол биһиэхэ эрэ баар мөкү быһыы буолбатах. Ити глава ирдэбилинэн, ити республика сокуоннарынан дьиҥинэн үтүө дьыала буоллаҕа дии, нэһилиэктэргэ аргыны атылааһыны бобуу диэн. Ол ол эрээри итинник Обот санаалаах, ымсыы санаалаах дьоннорбут түүннэри-күнүстэри дьон хараҕын уутун тоҕон арга атыылыыр түбэлтэлэр элбэхтэр. Ону полиция үлэһиттэрин кытары тэҥҥэ үлэлэһэбит. Уонна дьону нэһилиэктэргэ главалары кытары үлэлэһэммит тыллыылларыгар быһаарабыт уонна иккистээн иин түбэһэр түбэлтэлэригэр холуобунай эппиэтинэскэ тардабыт. Бу дьиҥинэн дьон били правовой эйгэҕэ культурата таһыма намыһаҕыттан уонна уксанан сиэр-майгы өттө доҕолоҥнууруттан буоллаҕа дии. Итинэн били тутуһуллуохтаах эрэ этэ буоллаҕа. Антон Николаевна, манна ыйытыы бар сөп итиннэ иһиэттэрин. Холобура, төһө да кэпсэтии барбытын иһин сокуон кытаата илигинэ туох да уларыйыы суоҕа диир көрөөччү бар эбит. Холобура, итиннэ штрафный миэрэ, штрафтыыр миэрэ туттуллуон наада диэн. Ити сокуон өттүгэр хайдаҕый? Кырдьык улаатыан сөп штраф миэрэтэ. Билиҥҥи дьон олоҕун таһымыгар 35 тыһыынча ама һымнаҕас миэрэ үһү да. Холобура, мин санаабар олус ыар ыарахан холобура эппиэтинэс. Онон толорор иһин биирдиибит ана холобуна эппиэтинэс диэн ол именно хаайыыга киллэрииттэн буолбакка бу киһи үйэтин сааһын тухары оҕолорун, сиэннэрин дьылҕатын холобура бобор. Бу Куттаммыт ийэлээх-аҕалаах, эһэлээх-эбэлээх киһи туох даҕаны ол правоохранительнай эйгэҕэ эрэ буолбакка, билиҥҥи госслужбаҕа туох баар үчүгэй үлэттэн матарыгар тиийэр. Иһин холобура обот санааҕа ылларбакка, оҕолорбут сирдэргэ Сөп, аны билин көрөөччү кыттыһар, ону истиэххэ эрэ истэбит үтүө кэһэнэ. Алло. Алло, дорооболору. Дорообо. Бу Таатта Харбалааҕыттан Валентина Кривошапкина таҕыстым. Дьара ыйытыгын баһалыста Биһиги бу Таатта улууһугар аргы биһиги нэһилиэкпитэ Харбалаахха уонна Ытык Күөлгэ атыыланар. Ону бу Харбалаах нэһилиэгин олохтоохторо икки сыллаахтан быһа мунньахтааммыт уонна бу ыалларынан кэрийэ сылдьан илии баттатан Ил Түмэҥҥэ сурук суруйбуппут, нэһилиэктэр аргатылыыры тохтотуохха диэн. Онтубут олох эппиэтэ биллибэт. Уонна уоллаҕына аны иккис маҕаһыын аргы маҕаһыынын арыйаары сылдьаллар. Онтон дэриэбинэ улаханнык долгуйар. Оттон мин бэйэм учуутал буолан туран, холобура иһэр дьонноох оҕолор хайдах курдук балаһыанньалаахтарын өйдүүбүн. Ити эппикки курдук ыччат аргыттан тэйэн эрэрэ кырдьык баар суол. Орто бу Тааттаҕа атын нэһилиэктэргэ сүрдээх үчүгэй уопсайынан үгэстэр баар буоллулар, аргатыламмат буолан. Онон биһи Харбалаахха аргатыланыан олох баҕарбаппыт. Тохтотуохтарын баҕарабыт. Иккис маҕаһыын олох аһыллыан баҕарбаппыт. Сөп. Махтал эриэн кэлбиккэр, санааҕын үллэстибиккэр. Ити курдук оттон Тустаах органнарга тириэрдиэхпит, Ил Түмэҥҥэ даҕаны. Барбыт буоллаҕына эппиэтэ кэлиэхтээх, хокуон ылыллыахтаах буоллаҕай. Сөп, оттон ол гынан баран, холобура, арыгы иһиитигэр аҥардас бу уоран кистиэ атыылыыр эрэ дьоҥҥо кинилэргэ түһэрэн кэбиһэр тутах буолуо дии саныыбын. Эһэ анаатыр хайдаҕый? Михаил Григорьевич. Бу этиллибитин курдук, оттон түргэнник байыан, үлэлиэн баҕарбат дьоннор иннигинэн дьарыктаналлар буолла дии. Ол дьоннор бу аргат атылаан баран, ол киниттэн аргат лаһан баран, итирэн баран, ол киһи тугу гынары кинилэргэ этэргэ дылы долоҕойдорор да охсорон көрдөрбөт, көрбөттөр. Бу киһи бу кэнниттэн тугу гынарын, туохха тиийэрин Онтон ити холобура арыгы иһэр киһи хантан баҕарар буолан иһэр дииллэр дии. Ол оннук кырдьык ити сокуоннар киирбиттэригэр бу нэһилиэк арыгы атыылаабат буолбутун түгэнигэр ити түмүктэрэ төһө биллэрий? Ити түмүктэрэ 31 оройуоҥҥа биһиэхэ инник толору арыгы атылааһына тохтотуллан турар атын нэһилиэктэринэн 31 оройуоҥҥа. Бу тоҕус ый түмүгүнэн көрдөрөрүм курдук Абый улууһугар Уус Майа, Хаҥалас, Үөһээ Бүлүү, Таатта, Чурапчы, Өлүнүк, Верхоянскай улуустарыгар инник нэһилиэктэрдээхтэр. Толору арыгыны атылааһына бобуллубута. Ол, ол оройуоннарга итирэн баран арыгы буруйу оҥоруу кэһиитэ аччаан турар. Өссө этиэххэ сөп маннык лаппа күүскэ аччаабыт хорох оройуоннарга. Күүскэ аччыыра эмиэ бэлиэтэнэр. Ол оннук бэлиэтэнэр аха. Оттон Антонина Николаевна, бу арыгыта суох олоҕу хааччыйыыга сокуон сөп түбэһэр да, бар да? Онтон ити этиллибитин курдук 35 оройуоҥҥа республика сокуонунан именно толору аргыны аргыттан аккаастанар сокуонунан ылыллаллар. Ол аата итинэн правовой өттүнэн механизмнар бааллар буоллаҕа диһик. Ону хомойуох иһин биһиги именно били дьон правовой культурата таһыма тугуттан намыһаҕыттан сылтаан кэһии уонна ирдэбиллэри тутуспат буолуу баар. Уонна ити бэриллибит боппуруоска эмиэ хоруйдаан этиэм этэ. Үгүс киһи аргыны именно иһэрин хаҕалыыр ардыгар именно тууйуллууттан эбэтэр олоххо буолар ыарахаттары көрсөрүттэн онно сатаан кыайбакка эбэтэр үлэ-хамнас суох буоларыттан ол иһин бэйэтин албыннанан иһэр түбэлтэтэ бар. Ол иһин булана олоххо ыарахаҥҥа үҥүн түбэспит дьоннорбутун биһиги соҕотохтуу хаалларбакка тустаах специалистар уйулҕа да өттүгэр буоллун көмө оҥоруохтаахпыт диэн, оччоҕо баҕар дьон эмиэ аргы иһэртэн туттунуо этэ диэн. Ону таһынан аргыларыттан аккаастаныан баҕарар дьоҥҥо үксүгэр били эдэр ыччат тыа эҥин иһигэр бу именно сынньалаҥы атаарар социальнай объектар тиийбэттэриттэн, спортивнай объектар уохтарыттан, интириэстэринэн мустал кулууптар иҥин уохтарыттан ылтаан мээнэ сылдьартан иһэр буолан буолаллар. Бу үлэни үлэҕэ биһиги ити бэйэни сайын салайыныы органнарын эмиэ бииргэ түмэ тутаммыт ити ити өттүнэн эмиэ үлэни ыыталларыгар ирдэһэбит. Бүгүн ити эн этте эппиккин барытын бүгүн бу биэриибитигэр ырытыахтаахпыт. Онон ити барыта биирдии-биирдии тахсан билэн кэпсээн иһиэхпит сөп. Онон махтанабыт. Онно Михаил Григорьевич түмүккэ холобура бу этин этэбин диэ итинник нэһилиэнньэни кытта олох чугастык үлэлиир эһи буолар булаххаччы холобур участковайдар диэн буллаҕа дии. Онон эн бу дьоммутугар сэргэбитигэр тугу этиэҥ этэй? Участковайдар үлэлэрин саамай биир сүрүн төрүөтэ түмүгэ туохханый? Участковайдар сүрүн үлэлэрэ диэн нэһилиэнньэни кытта алтыһыы, өйдөтөр үлэни ыытыы кинилэри кытта холобура бу иһэр-аһыыр, дьиэ кэргэҥҥэ айдаарар, учуокка турар сууттаммыт буруйдара симэлийэ илик дьоннору кытта үлэ. Ол онно этиэм этэ диэн туох эрэ инник куһаҕаны, буруйу көрөр буоллахтарына дьоннор куттаммакка, кыбыстыбакка үҥсэн иһиэхтэрин наада. Оччоҕуна полиция үлэһиттэрэ туһаннаах миэрэлэри ыланнар оттон ол буруйу оҥорор дьоннору көнө суолга туруора хатыахтаахпыт биһиги. Сөп, Антонина Николаевна уонна Михаил Григорьевич биһи биэриибитигэр кыттыбыккытыгар махтанабын. Онуттан ити бу кырдьык саҕалааһын холуур хешебаты оҥордубут. Билигин ити эти Антонина Николаевна эппитин курдук, ити төрүөтүн биһиги өссө сиһилии биэриибитигэр кэпсэтиэхпит. Махтанабын үлэҕитин ситиһиилэри. Кэнди көрөөччүлэрбит билигин биһи кылгас тохтобулга барабыт. Онтон арыгыта суох чөл олоҕу тутуһан баҕарар киһиэхэ общество хайдах көмөлөһөрүн туһунан кэпсэтиэхпит биһинин бирге болун. Аргыны иһии киһи доруобуйатыгар, уйулҕатыгар улахан охсуулаах уонна хайдах дьайарый диэн биһиги бүгүн кэпсэтиэххэ. Итиннэ эр киһи киһи сатаан аргытын бырҕыа дуо, киниэхэ хайдах көмөлөһүөххэ сөбүй, итиннэ общество хайдах көмөлөһүөхтээҕий, бу тула биһиги эмиэ санааларгытын кэтэһэбит, онон хуруйан иһэрик диэн ыҥырабыт. Бу манна көрөөччү хуруйар аргы хаһан даҕаны суох буолуо суоҕа, таах кэпсэтин туһа суох диэн. Мин ханыахпар ити оруна суох суруйуу буолар. Оттон биллэн турар төһөн элбэхтэ аргы утары охсуһууга үлэ ыытабыт, маннык кэпсэтии таһаарабыт. Итиэннэ тус бэйэбит хас биирдии киһи чугас дьоммутугар, доҕотторбутугар, тастарбытыгар, аттыбытыгар баар итинник дьалҕайга ылларыан дьоҥҥо биһиги сүбэлээн, көмөлөһөн кэпсэтэн биэрдэхпитинэ, биллэн турар, көнөр суолга үктэниэхтэрэ уонна бу аргы иһии ахсаана аҕыйыа турдаҕа. Ол барыта биһиги бэйэбиттэн тулуктаах. Мен итини төһө сөпкө этэбиний? Эһиги аналаргытын эмиэ Билигин бу доруобуйаҕа киһи уйулҕатыгар охсуутун туһунан кэпсэтиэхпит. Студияҕа кэлбит ыалдьыппытын ыҥырыаҕын Валерий Валерьевич Алексеев, нарколог быраас. Баһалыста. Түгэһэнэн. Никиэн олорунан кэбис. Түгэһэнэн. Уонна бүгүн скайпынан биһиги биэриибитигэр Матрена Ивановна Егорова кыттыһар уйулҕа үлэһитэ. Матрена Ивановна үтүө кэһэнэн. Үтүө кэһэнэн. Аха. Миэхэ баҕалысты манна таҥатын улаатыннарыҥ эрэ. Кыратык улаатыннары түһүөххэ. Дьэ, бүгүн уйулҕа быһыытынан уонна доруобуйаҕа быһыытынан бастаан туран чэ доруобуйаҕа аргы төһө улахан охсуулааҕый? Аргы диэн этанол была, дьэ. Этанол уопсанан бэйэтэ кини психоактивное вещество. Киссер ота кини ки ис, ис органыттан ураты кини поведенческай толкуйдуур толкуйдууругар, ханаатын оҥороругар, бэйэтин критикатын алдьатар. Нервный система, центральная нервная система очень үчүгдүк күүскэ муннук алдьанар. Ону таһынан быр, бүөр, сүрэх бары бекке диэн билэллэр. Ис органнар эмиэ алдьаналлар кэм кэкке диэн. Хамай алдьаныылааҕа туох поведенческий. Поведенческий диэн этиллэр. Ити бүгүҥҥү темабыта как раз те преступность. Буруйуҥ уруу. Буруйуҥ уруу. Итирик киһи итирик сылдьар киһи кини уже измененный состояниелаах. Хаһан даҕаны өйдөөх киһи сылдьан ити мин бэйэм дьоммуту үлэбиттэн даҕаны дьоннору да кэпсэтэммиттэн ити преступность преступ ким эрэ өлөрбүт киһи ким эрэ уорбут тугу эрэ кырбаабыт хайаабыт дьоннортон ыйтабын хайдах состояниелаах этигиний диэн итирик дииллэр ким даҕаны хаһан даҕаны өйдөөх сылдьан баран уорбат арыгы иһээри ким да хаһан даҕаны кими билэр табаарыһын ду аҕатын ду уйубайын ду кимин ду баран быһахтаабат барыта итирик сылдьан ол итирик сылдьалларыгар били арыгы дьайыыта арыгы буллааны кини именно психикатын кини критикатын буортугунар алдьатар Итиннэ уйулҕа үрэхтээх холобур туга этиэн битэй эбэн биэриэҥ этэ кини уйулҕатын хамсатар да ити туох итирдэр утах Хамсатар баҕа Туох диэбит курдук киһи уже сознательно толкуйдаабат буолар буоллаҕа дии. Холобура аргыаларбыт киһи уонна измененный арыычча бартын биле сатыыр, барта кини кыаҕар буолуон сөп, онно туох нереальный олоҕунан олоруон сөп диэбит курдукча. Быһа холоон эттэххэ Ол бир аргыны киһи тоҕо иһэрий? Онно төрүөт араастаах буолар. Холобура, киһи дьиэ кэргэнигэр сатамматах буоллаҕына, үлэтигэр сатамматах буоллаҕына, туох эрэ бэйэтэ холобура тус олоҕор доруобуйатыттан кэхтэн дуу диэбит курдукта. Уопсайынан төрүөт араас буоллаҕа араас, ол иһин төрүөтэ эмиэ араас буолар. Ото холобура биһи бары билэбит ки, хин биир бары билэбит доруобуйаҕа охсуулааҕын. Ол били барта биир бокалтан саҕаланар диэбиккэ дылы, онтон дириҥээн киирэн баран бары билэбит, өйдүүбүт эрээри тоҕо итиннэ холобура киһи киирэн биэрэрий? Медицинскэй терминэн туһана этэрим буолуо. Итте кини механизма, аргы механизма киһи хайда ити били бастаан эпитим психоактивное вещество. Киһи кини аргы истэҕинэ киһи организмыгар дофамин диэн тахсар, гормон счастья ити итирэллэр. Итирэллэр настроениелары көтөҕүллэр, үөрэллэр, эйфория буолар, барытын кыайы хотуох буолаллар, этэллэрин курдук били пословица даже бар да. Пьяное море по колено диэн этэллэр. Оннук буолан хаалар. Оннук туохха киирэллэр, уйулҕаҕа киирэллэр, итирик дьоннор чэпчээн хаалар, проблемалара суох буолан хаалар, барытыгар үөрэ сылдьаллар, көтө сылдьаллар, барытын кыайар хотор курдук буолаллар. Но били аргы киһи төһөннөн киһини аргы сиэн ылан иһэриттэн тухары да киһи аргы иһэрин хатан контроллаабат буолан хаалар. То есть кини иһэр буоллаҕына итирэн охтуор дэр иһэ турар. Хассыныгар туран төһөннөн ыарыыта усугуляйсы гынарын тухары кини абырахтанар, этэллэрин алкогольный эксцесс запой диэн бары сүдүөтэххинэ буолар. Маннык баран бара турар. Онтон даша халҕанарын иһин кини үлэтэ да кинини тохтоппот буолар, дьиэ кэргэнэ да тохтоппот буолар, тугу да тохтоппот буолар. Матрена итиннэ кини осенан бырахпат, сатаан бырахпат тиллэри төһөрүннааҕый, аргыны кини хатан бырахпат тиллэри? Бу барабан сөптөөх буоллаали. Киһититтэн тутулуктаах уонна бастатан туран холобура бу аргы ыларбыт киһи кини Қара қара көлөр. Сибидетере, связка баргын да? Матрена Ивановна сибилди баһалыс тэрийиҥ эрэ. Ота кини кырдьык бу эмтэнэригэр хайдах бэлэм булуохтааҕый? Биһиэхэ медицинаҕа именно наркологияҕа туохчата уопсай медицинаҕа термин бар. Азногнозия диэн термин, то есть отрицание имеющейся болезни диэн. Туохча этиэхпин сүүс барыһын аргыһыт алкоголизмын именно аргыһыт диэн аргыһыр киһи диэн эппин именно алкоголизмынан страдайдыыр киһи 100 барыһына азногнозия, то есть кини мин аргыһыппын диэн хаһан да билиммэт. Кини аргыһыппын диэн билиммэт, аргытын бэйэтэ ылла даҕаны хатаан тохтотор, хатаан кыаҕа суох, силы воли нету. Ата ханнык түгэн кини аргыһыт диэн биһик этебити? Киһи аргыһыт диэн тохторго мин билин аҕыйах туга этиэм хэп кини киһи если киһиэхэ күндү көрөөччүлэр иһистин дьоногутун тэҥнээн да көрөхөтүн хэп мин этиилэрбэ киһи хатаан туттуммат буолар түгэнигэр. То иһистэ хасынар кини биһэт ол состоятын хайаары чэпчэтинээри аргы иһэр, абырахтанар диэн боросуйдук этэр. Эмискэ үчүгэй бааты барыта сылдьар, үлэтэ үчүгэй баа үлэлээх, кэргэннээх, дьиэ кэргэннээх эмискэччи аргылаан кэһэр. Туох даҕаны проблемата хо, причината хо. Кини хасыныгар үлии барыахтаах, онкота хатаан туппат буолан хаалар, кини аргылаан кэһэр. Кини хасыныгар туран өлтөрөр, хас да күн аргылыыр, уһуннук аргылыыр, барыта илиитэ халып салыбыраас, хатаан хаабат, утуйбат буолар түгэнигэр. Ол эмиэ синдром отмены диэн буолар. Үлэтэ тохтуппат, хаччы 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 суох буолар түгэнигэр кини хантан эрэ уоран дуу, кими эрэ албыннаан дуу аргылар. Именно били ити этерим курдук туох мини тугу да тэҥнибите аргы иһэр киһини кытта кыра оҕо. Кыра оҕо кэмпиэт биэрэн, хакалаат биэрэҕин. Биир хакалааты биэрдин, хакалаат аҥаарын биэрдин, икки саҥаарын биэрбэххин ууран кистээн көрө сиргэ ууран кээсэ. Кини оҕо иһин биир хаһыытыы-хаһыытыы сериклы-сериклы көрдүүр ылыан баҕарар. Кини потому что билэр буоллаҕа хакалааты иэтэҕинэ кини минньигэс ба хакалаат. Хакалаат сиэтэ кини эйфориялар, настроениета көтөҕүллэр чэпчиир. Аргы киһиэхэ билэ аргыта эмиэ оннук эффектаах. Ону чэпчээри настроение көтөҕөөрү эйфориялаары иһэр. Аргы аргы это легальный наркотик. Эффекта наркотик это кини эффекта киһиэхэ доруобуйатыгар дии именно психическое состояниетыгар центральная нервная система дьайыыта тэҥнэр механизма тэҥнэр наркотигытта. Но алкоголем была законом не преследует. Употребление алкоголя законом не преследуется, а наркотиктары буланы законом кэһиллэр. Матрена Ивановна, дьэ эн связка чөйүк кэллим быһалахти. Холобура эн уйулҕа үөрэхтээҕин быһыытынан бу мин аттыбар сылдьар киһим кырдьык аргыллараары гынна. Кини хайдах эрэ көмөлөһүөхпүн наада диэн хайдах өйдүөххэ наадыный? Киһиэхэ да? Чугас киһитигэр да? Оннук курдук. Чугас киһитэ оттон холобура уже көрөр буоллаа дии бу мээнэ туох диэн биирдэ иккитэ эрэ испэтэ холобура бу уже аргыга ылларда диэбит курдук дии оччоҕуна кини кыра кыралаан кэпсэтэн бу киһи туох санааҕа онооҕо сылдьары туга табыллыбакка холобура маннык бу быһылаан кэлбитин билиэн наада аһаҕастык кэпсэтэн уонна туохтаабакка аата били этэр нууччалыы эттэххэ критикалаабакка аата да агрессиялаабакка аата этиһиигэ иҥин аҕалбакка аата спокойно. Холобура, кэргэттерим кэпсэтиэхтэрин наада диэн буолар булаа дьолата. Улахан улахан дьон курдук холобура ийэ буоллун, кэргэн буоллун да ханнык бу туохха эйгэҕэ сылдьарыттан туохтук давига макаата спокойно кэпсэтиэн наада. Сөп. Отун эн бу бырас киһи быһыытынан көрдөххүнэ, холобура бэйэлэрин билиммит эрэ киһи эмтэнэр кыахтаах. Ту эбэтэр кими баҕарар күстэрин аҕалындахха эмтиэххэ сөп. Ту биһиэхэ биһи именно наркология Якутский республиканский наркологический диспансер диэн хаха иһигэр былааны специализированная наркологическая помощь. өҥөнү оҥоробут. Хэп нэһилиэнньэҕэ именно биһи онно буланы кэпсэтэбит мотивационный беседа диэн бар биһиэхэ. То есть кини биле аргынтын билинэригэр онно көмөлөһөбүт, кэпсэтии оҥоробут, психотерапевтический беседалар оҥоробут, психологтар кинини төлөлүүллэр, специалисттэр биһиэхэ үлэлииллэр, психологтар, психотерапевтар, психиатрдар, психиатрдар буолахпыт. Эми күүскэ үлээбит ол дьэ ыарыытын билинэригэр киниэхэ көмөлөһөбүт. Онно аны тэҥэ булаана иһин бир дьоннорун кытта. Кини дьонноро диэн булан созависимый диэн буолар. Иһэр киһи зависимый диэн человек. Онтон кини аймактара, кэргэнэ, ийэтэ дьонноро созависимый диэн буолаллар. Олар эмиэ онно эмиэ көмөлөһөбүт. Оччоҕуна поддержка оҥоробут. Кэргэнигэр холобура хаһан да аргыспэт кэргэн эмиэ ол кини да кыттыгастаах курдук буолар. Кыттыгастаах буолар кини иһин биир тоҕо қабили аргы иһэр киһини кытта тэҥҥэ олорор киһи киниэхэ биир психосоматика диэн бар хэп. О тоби иһэр киһитин кини долгуйар постоянно кэтэһэр кини бу эмиэ итирик кэлиэ дуйан түүннэри туйбаха кэтэһэр кини да онтон онто халтаан кини нервнэй буолан хэп үлэтигэр страдайдыр дьиэ кэргэнигэр этиһиилэр охсуһуулар Оны кини ол хаччытын аҕалар да аҕалбат, бүгүн ханна этэрин охтон үлүйэн өлөр ду, өлбөт ду, итирик уруулга олорон кими түҥнэри көтөн хайыыр ду, ханна эрэ кырбанар ду диэн. Долгуйа олорор. Долгуйа олорор. Ийэлэр, ийэлэр эмиэ оннук. Ийэлэр, кэргэттэр, ойохтор. Оннук. Онно оттон биһи көмөлөһүммүт биһиэхэ поликлиника диэн бар, диспансерное поликлиническое отделение. Онно консультативная помощь оҥоробут бэйэбит. Онно стационардаахпыт. Богдана Чижика турар. Уонна ону ону тэҥэ булааны туох да көмө суох булааны дьоно билэр буохтан реабилитационное отделениелаахпыт. Биһиэхэ буланы били эмтэнэ эмтээһиммит. То аргы диэн ыарыы ыарыы ыарыытына ну туох биһиэнэ булааны инфекционный ыарыы курдук буотах. Холобур киһи ангиналаатааны 5 күн антибиотик истээнэ ангиналаан бүтэн хаалар. Онтон ыарыы булааны биһиэнэ психический аргылааһын, алкоголизм, наркомания, ити токсикомания, психический поведенческое расстройство диэн киирсэр. Ол биһи уһуннук психолог, психотерапия, оны тэҥэ булан медикаментозный көмөнөн оҥороммут хас да этаптаах уһун. Ыллыбыт даҕаны биирдэ укол турурдубут туох кэпсэттибит эрэ даҕаны. Бүтэн хаалбат. Бүтэн хаалбат. Бу манна аргыһыт хаһан да көммөт, хас да көлүөнэ аргыһыттар оҕолорун хайдах көннөрүөххүнүй диэн кини бэйэтигэр электрическэй ыйытыы биэрэр. Сөп ол эрээри мэйиини сиир эрдэ эбэтэр хойут өлүүгэ сиэтин илдьэр диэн. Итиннэ кырдьык киһи хайдах көмөлөһүн сөбүй уйулҕа үөрэхтээхтэрин быһыытынан көрдөххүнэ? Хас эмэ көлүөнэ буоллаҕына уонна осена ити көннөрүөххэ хөп тэнник аргы иһэр киһи. Уопсайынан бу аргы төрүөтэ диэн туохтаах социальнай өрүтүттэн буолуон сөп, уйулҕа өттүттэн буолуон сөп уонна бу эт-хаан өттүттэн дии, физиология өттүттэн буолуон сөп да. Социальнай диэн холобура бу биһи олохпутугар анаммыт нормалар дии. Киһи маннык буолуохтаах, үлэтэ маннык буолуохтаах, дьиэ кэргэн оннук буолуохтаах диэн да. Бу маны бу тугара табыллыбат буолуутуттан кин иһиэн сөптүй. Уйулҕа өттүттэн диэн холобура бу киһи темпераментыттан, характерыттан тутулуктаах буолуон сөп. Ото эт-хаан өттө диэн ити эһитэргэ курдук холобура наследственный, да, физиологическай буолуон сөптүй. Онно бу биһи холобура уйулҕа специалистара быһыытынан туох диэн туох диэн саныыбыт ханнык баҕар ыллары холобура табаахтан буоллун аргаттан буоллун наркозависимай да киһи буоллун ити барыта бу киһи туохтан эрэ ыгылыйара тугу эрэ сатамматыттан таххар тугу эрэ табыллыбатыттан тахсар ону именно билэххэ наада онтон үлэлэһэн уже били физиологическай түттэн холобура ити Утумнаһын диэн хуох. Наследственность диэн этэн да. Наследственность диэн хуохпа мин бэйэм специалист буолан эттэхпинэ, бэйэм бэйэм көрүүбүн эттэхпинэ, наследственность диэн аргы хуох. Тойка ким төрөппүт төрөппүттэрэ аргыһар буохтан, оҕо аргыһып буолана, это төрөппүттэрэ аргыһар буохтан кини воспитательная погрешность буолар. Оҕо оҕо ки төрөппүттэрин көрөр. Та бара да оҕолоох дьоннор истэргит да көргүт да буолу. Оҕо дьиэ оҕо ийэ ас астыыр буоллаҕына оҕо тугун эрэ кэлэн көмөлөһөр. Ас астаан көмөлөһөр. Аҕата тугу эрэ ремоннуур балаҕата ону кэлэн үтүктэр. Онтон аргы табаах эмиэ оннук же. Оҕо үтүктэр ба. Ол иһин ити аргы иһэр дьоннор оҕолор аргыһыт буолар наследственный диэн ити сыыһа ити воспитательный. Ити өттүттэ погрешность. Сөп, бүгүн кыттыбыккытыгар Мартина Ивановна уонна Валерий Валерьевич эһиэхэ махтанабыт уоннаттан үлэҕитигэр ситиһиилэри баҕарабыт. Мені көрөөччүлэрбит билигин биһи кылгас тохтобулга барыахха, онтон аргыттын быраҕан дьарыктаах буолуон баҕарар киһиэхэ киһи социальный өттүнэн хайдах көмөлөөхтөөҕүй, хайдах туох өҥөлөр баалларый ону кэпсэтиэхпит. Үтүө киэһэнэн күндү көрөөччүлэрбит өссө төгүл биһиги аргыны утары охсуһууга үлэ хайдах барарый итиэннэ бу аргы итирдэр утаҕы испэт буолууга биһиги социальнай өттүнэн өйөбүл бу туһунан кэпсэтиэххэ бу түһүмэхпитигэр биһиэхэ манна скайпынан тахсаллар сибээскэ онон биһиги холбуохха Гаврил Игоревич Харлампьев, Саха Республикатын нэһилиэнньэ дьарыктаах буолуутун судаарыстыбаннай комитетин председателин солбуйааччы, Иван Иванович Алексеев, Саха Республикатын үлэ уонна социальнай сайдыы министрин бастакы солбуйааччыта уонна Айсена Андреевна Федорова мин бизнеһим киин менеджера. Үтүө киэһэнэн. Үтүө киэһэнэн. Аха, дьэ, баргытыгар связь бар эбит. Этэбит ити тыа сиригэр үлэ суох буоллаҕына аргыһыт кэлбиир эбэтэр аргылаан кини итирэн үлэтиттэн суох буолар диэн, үлэтэ суох буолар диэн. Ити эргииртэн киһи хайдах мүччү түһүөххэ сөбүй, тутуохха сөбүй? Оттон мин этэбинэн холобура ити икки өрүттээх. Бастан туран үлэлээх киһи төттөрүтүн үлэттэн тутуһан билиҥҥи кэмҥэ Үлэ аҕайаҕар үлэ диэн хаамай уустук боппуруос буолар, ол курдук кини холобура үлэттэн тутуһан ити куһаҕан туохха арыгы ылтарбакка үлэлиэн наада. Онтон була бииртэн була кырдьык бу тыа иһигэр үлэ куоҕа эмиэ уустуктардаах. Ону була холобура биһи өттүттэн була дьону үөрэхтээн да хайдах да атын ити регионнарга ити холобур районнарга промышленностька вахтанан до сезоҥҥа баран үлэлээн кэлэргэ эмиэ условия тэрийбит. Ол курдук онно эмиэ ити ирдэбил ылынар күүстээх буолааччы. Холобура инникке холобура арга тардылла дьэр киһи сезоннай үлэ баран вахта үлэ барар ыарахатардаах болар. Ону инне холобура киһиттэн бэйэтин тутулуктаах буолар. Кини холобура дьарыктаах булуон баара була, хамнастаах булуон баара була, ити инник куһаҕан дьаллыкка тардыспакка үлэлиэм наада. Иван Иванович, итиннэ туга эбиэҥ этэй? Оттон ити үтүө киэһэнэн да бастатан туран туох диэн этиэхпин баарон. Холор ити тыа иһигэр үлэ суох буолан, хоро дьоннор куоракка кэлэн бараннар манна үлэ булан баран, хамнастарын ылан бараннар эти как раз эти биһи бүгүн кэпсэтэр темабытыгар аргылаан иһин баран холоро пиһи уулусаа көрөбүт оннук дьоннор сылдьар буолааччылар дии. Аргылы аргылы элбэх буоланнар түмсэн бараннар оттон народка этэллэр эти бомжтар диэбит курдук ти. Ону пиэхэ эти үлэ уонна хайды министерствотыгар туох диэн нууччалыы эттэххэ отделение социальной адаптации диэн баар тирэх диэн ааттаах Богдана Чижика. Оҕоһун миэстэлээх Онно буолла инник дьону пиһи холоро киллэрэн уйан-тараан эмтээн, хоннорон аһатан баран холоро аһылга 700-800 киһи ааһар ити отделениены. Ону була үксүн буолла пиһи эти дьону төттөрү дьиэлэригэр ыытабыт. Сорох дьону буоллааны дьиэтэ суох буоллахтарына интернакка киллэрэбит, кырдьаҕастар интернаттарыгар, сорох дьону дьиэлэригэр төттөрү ыытабыт уонна үксүн буолла көмөбүт диэн докуменнарын сүтэрбит буолаллар. Докумены халаабыт буоллар. Ол докуменнарын восстановление пиһи содействие оҥоробут. Итинник көмө государство өттүттэн баар диэн этиэхпин баарым. Отуопсайынан бу холобура эттибит үлэлии сылдьар киһи бу аһыы утахха ылларан үлэтиттэн ууратыллар түгэнигэр итиннэ биһиги бастан туран киһи киһилии сыһыанын курдук барыахтаах да кэпсэтии холобура халаяччы уонна үлэһит иккардытыгар. Оннук үлэ бастаан төһө барарый уонна эһи көрдөххүтүнэ? Холур Иванович, инне холур туох аналаханый? Манна тус бэйэм санаам онтон син биир туох диэн баар буолла. Хас тэрилтэ хас үлэ иһигэр трудовой дисциплина баар буолуохтаах бастатан туран. Киһи үлэтигэр хойутуохтаах, үлэтин эбээһинэһин толоруохтаах. Син биир халайааччы ону үлэһиттэртэн ирдиэхтээх буолар. Но, конечно, киһи сыһыана эмиэ баар буолуохтаах буолар. Холобура, киһи ханна эрэ ыыспыт иһин буоллаҕына, чэ кэпсэтэн хайаан, сразу уураппакка, хайаабакка, холобура, оннук туора киһи сыыспыт буолла, уураттын даҕаны киһин уже дальше бара турар буолла. Ол иһин киһини өйдөөн баран, ото кэпсэтэн баран, туора атын наказание ылынар хайын хөп буолла. Трудовой кодекс, трудовой законодательство бар буолла тиэттэр. Отон маннык холобура ити тас дойдулары кытта тэҥнээн көрдөхпүтүнэ, биһиги бу бэйэбит дойдубутугар даҕаны диэн ити аныгылыы хабааннаах тэрилтэлэр бааллар дии, ити цифровой сайдыыга аналлаах тэрилтэлэргэ үлэ условиятын тэрийии диэн эмиэ механик улахан оруолулары буолуо. Биир өттүнэн били биһиги бары хамнастанабыт эрээри атын кыһалҕалар бааллар буллаҕа дии. Кредит, ипотека, онтон да атын элбэх кыһалҕалар. Ол аата онтон холобура ити аныгы тэрилтэлэр үчүгэй баайта холобура кини кыһалҕатын кыччатаары көм оҥороллор, эбэтэр ити чаһанын тэрилтэлэрбит. Бу биһи Дьокуускай бытыар даҕаны да, ити синет буоллун, майтону буоллун. Босхо аҕалан аһаталлар, эбиэттэтэллэр, сарсыарда кэлэн кофе босхо иһэллэр. Итинник үлэ условиятын тэрийии биһиэхэ хайдах барарый? Бу бюджетнай тэрилтэ үлэһиттэригэр, тыа сирин үлэһиттэригэр. Түнэ этиэхэ биир бастан туран социальный пакет диэн буолааччы дии. Хас биирдии бюджетнай тэрилтэми социальный пакеттен көрдөр, уонна чаһаҥал тэрилтэлэр биир ону эмиэ тутуһа атыллар буоллаа дии. Трудовой кодекста быһыытынан онно холобура отпуска, проезд, ити отпуска, проезд диэн холобура оҕолорго диэн ити барыта баар ити холобура үлэлиир киһиэхэ интерес болор буолаа дии. Онно онтон ураты өссө эбии үөрэхтээһин ити холобура үлэҕэ үлэлии дьон хайдан иһэригэр диэн ол курдук холобура ити биһиэхэ биир оннук туох баар була холобура эдэр чэкитик бар булааччы хаҥа үрдүк үөрэх бүтэн бараннар үрдүк үөрэхтээх буламарыннар халайар туохха киирэ үлэҕэ. Ону улаана тэрилтэлэр бастаан боростой үлэлэр биир икки онтон уже эйин көрмүт хайдыхтаахын диэн. Оны хороктор өргенеллер хайыллар дөттерменник сыһа диэнин онтон була бу биһи тема эттэххэ холобура үлэ үлэ диэн ити туох булуохтаах биир хүрүн эмиэ мотиватор булуохтаах киһи харыглаабатыгар диэн. Холобура үлэ хулана бээтин дьонун дьиэтин хааччыйар диэн буолар була. Аны мен толкуйдуохтаах өпкө. Иван Иванович, эбэрдээххин ду? Инник тэриллиэхтээх да биһиэхэ. Холобур этэбин диэти, кинилэр буоллаҕына күннээҕи кыһалҕаларын кырытык били хайыр буоллаҕа дии. Ханнык эрэ кыһалҕаларын ылар. Ол били эбиэттиир хаччылары баҕары биллиэ. Итинник киин холобура эһэн аатыр хайдаҕай? Оттон, кстати, киһи тугу көрөбүт дии, хайдылаах дойдулары, хайдах кинилэр бу условия оҥороллор, хайдах хамнастыыллар игин диэн. Отонно барыта туох диэн, тэрилтэ прибыльтан диэн. Тэрилтэн төһө үчүгэйдик үлэлиир, төһө элбэх прибыльлаах, онтон үлэһиттэр эмиэ онно интерестээх буолуннар диэн. Премиялара, хамнастара улаатар хайыы. Биһи оннукка баран иһиэхтээхпит. Олоро төһө эн тэрилтээр сүрдүк үлэлиигин, төһө эффективнайгыный, ол онон хамнаһын эмиэ онтон тутулуктаах буолуохтаах. Ким элбэх вклад киллэрэр, ол элбэх хамнастаныахтаах. Ничего, киһи кыдьык стимулланар була. Онтон буолла ити условия тэрийэргэ көтөҕүтти ити холоро корпоративный ханнык эрэ эбиэттэр ду корпоративный ханна айылҕа таххааһын шерстаан итинник киһиэхэ эмиэ элбэх баар дии эмиэ туох була корпоративный дух үөскэтэр була киһи бэйэ-бэйэтин үчүгдүк билэр бииргэ үлэлиир буолар табаарыстаһар табаарыстаһар уонна туох биир биир туох курдук буолаллар була биир общий дьиэ кэргэн ду онтон оннук эмиэ тиэххэ. Эти сүрүн кэстиэ кириэхпит иннинэ холобур эти тугу мин көрө сатыыбын холобур эти киһи били бэйэтин кыһалҕатын холобура үллэстэр эбэтэр кыратык эмэ чэпчэтэр холобуллаҕына кини үлэҕэ сыһыан эмиэ арыйы доллар була эн Селина Андреевна эдэр киһи холобур эти үлэ условиятыгар бэйэн туох көрүүлээххин итинник тэрийиигэ бастаан ити сүрүн тимэ кириэхпит иннинэ. Корпоративный өттүнэн этаатта. Вот, это холобур эти эн эдэр киһи көрдөххөнө хайдагый? Оттон государственная организация буоллаххына барыта оттон договорынан көрөллөр буоллаҕа дии. Онтон коммерческай кэннэр атын буолар буоллаҕа. Дьиҥинэн оттон үчүгэй ол кофенна диги хааччыйар буоллахтарына. Ордук чеп. Чаны билигин туохха киирэххэ холобура итинник үлэ булар дьон туохтарыгар характеристикаларыгар холобура эти аргыттан хылтаан уурайбыт игин буоллахтарына төһөх суулаах буоларый? Тон охсулах баалар, холобур ити трудовой кодекс быһыытынан статьянан уурайбыт буоллаҕына, бастан туран биһиэхэ учуокка турда турдаҕына иһин биир туох диэн буолар була минимальный пособие бериллэр. Онно холобура үлэ көдьүүрэр, онно иһин биир атын хаҥа үлэнэн хааччыйар тэрилтэ ону иһин биир көрөр буолла. Онно Сразу вопростар тураллар. Тоҕо бу киинник уурайан тахсыбытый диэн. Онно биһиэхэ наадалаах туох диэн. Ини улахан оҕустарыы баар буолар буолар. Сөп биһиэхэ көрөччү кыттыһар, ону истиэххэ эрэ истэбит үтүө кэһэнэн. Үтүө кэһэнэн. Дорооболору. Эфирге таҕыстын. Дорообо. Дорообо. Бу олус наадалаах кэпсэтии, ол гынан баран арыы сиргэ түһэн практическай өттүн үчүгэйдик кэпсэтиэххэ наада. Дьэрэ ханаҕын этирэ? Сибилиҥҥи кэмҥэ, бу ыарахан суох кэмнэргэ киһи киһиэхэ сыһыана, киһи киһини киһи оҥоро сатааһыныгар тугу гыныахха сөбүй, хайдах үлэлиэххэ сөбүй диэн. Билигин ылан көрүҥ, общественность ол иһэр аһыыр киһиэхэ олох наадыйбат. Буолла бу кэнники кэмҥэ депутат үлэлиир да үлэлээбэт депутат мунньахха куоластыыр эрэ. Эппиэ, ол ити нэһилиэк да киэнэ буоллун. Дьаһалталар былыргы сэбиэттэр курдук ол хас арыгылыыр хайыыр киһиэхэ олох да наадыйбаттар. Аны туран ол арыгылыыр дьоннорго араас арыгыһыттар мунньустан били куһаҕан куһаҕаны тардан сордоохтор онно дьэ араас ити өлүү-сүтүү онно тахсар. Онно бу ыал хайдах олороруй, бу ыал тоҕо арыгылыырый, практически көмө киһини киһи оҥоро сатаан индивидуально биирдии киһиэхэ тиийии олох суох. Дьэ сатыыллар, уурата охсууну сатыыллар. Ол ити ууратан киһини дьаамаҕа анньыһар дии. Аан маҥнай үлэлэһэ түһүөхтэрин наада. Реабилитация наада, көнө сатыыр, үтүөҕэ тардыһа сатыыр киһиэхэ. Онно общество билигин ити Аатыган эрэ бааллар да суохтар дуу, ол аҕа, ийэ, дьахтар түмсүүтэ, ыччат түмсүүтэ диэн. Кинилэр күдээринэ үөһэннэн сылдьаллар. Дьэ мин тоххары сэбиэттээбит киһи арыгыһыттары кытта эриспит киһи Егоровна арыгыһыттары кытта үлэлии олорбута дэтиэхпэр дылы элбэх тыһыынчаннан киһини дьон гыммытым. Онон ити өттүгэн практически индивидуально дьону кытта үлэлиэххэ кыһалҕалаах бу ыарыы курдук, кирдьик ыарыы курдук хэпти. Кыһалҕаларыгар кэптэрэн инник бараллар. Ол киһи арыгыһыт буолан төрөөбө да, ханнык да ийэ түөһүн анныган тута сылдьан бу оҕом арыгыһыт буолуо диэбэтэ буолуо. Онон билигин обществоны күүскэ туруоруохха наада. Ол арыгыны бобон да хайаан да аччаппаккыт. Сөп, махтанабыт. Эриэн кэлэн санааҕын үллэстибиккэр олус үчүгэй этии буолла. Иннэ дьэ туох этиилээххитий бу эйгэҕэ үлэлии, үлэ эйгэтэ үлэлиир дьон? Иван Иванович, сөһө сөпкө этэрий? Отолох хөпкө этэллэр. Кырдьык, тон инник үлэ барбат диэн диэмиэххэ наада тоҕо диэтэххэ, биһиэхэ хас улуус аайы социальная защита салаалара бааллар, онно социальнай төлөһүттэр бааллар, уонна социальный реабилитационный кииннэр бааллар диэх улуус аайы. Ити дьиэ кэргэни кытта оҕону кытта үлэлиир. Олоро элбэх оҕолоох, кыра дохуоттаах дьиэ кэргэни кытта, эбэтэр ханнык эрэ дьиэ кэргэн ньуччалыы эттэххэ трудная жизненная ситуация баар буола социально опасное положение диэн. Ол аата ити арганы кытта эмиэ олох бииргэ сылдьар туох балаһыанньа буолла. Итилэри кытта пиһи үлэһиттэрбит үлэлииллэр. Олох чугастык кэлэн кэпсэтэллэр, туох проблема баарын, үлэтэ суох буоллахтарына үлэ буларга көмөлөһөллөр. Туора тиийбэт буоллахтара оҕолорун оскуолаҕа ыытар буоллахтарына онно көмө наада буоллаҕына ол өттүгэр эмиэ көмө материальнай көмө оҥоробут. Итиннэ үлэ барар. Аны сөпкө этэллэр, холоро мин ханаам диэн холоро государство, правительство эрэ буолбакка местный былаас, местный дьаһалта, олохтоох былааста уонна общество бэйэтэ ким эрэ холоро арыы кыахтаах дьоннор, соседтара, айын бары бииргэ үлэлиэхтээхпит. Олоро туораан биэрбэккэ эрэ өйөөн, көмөлөһөн киһини холоро итинник балаһыанньаттан бэтэрээ тардан буллааны шөй туохха хайысхаалгар курдук. Гаврил Григорьевич, араха ыйытыы эха быһылаах манна көрөччү хурьермин кэргэммин аргылаабыт диэн үлэтиттэн уоппускаҕа сырыттаҕына уураппыттар эти төһө сөптөөҕүй диэн. Ити инспекция труда кини хуруйуон наада. Холобура, ханаатыыр сыһа диэн була, холобура, ким гиннэ инник статьяны ураталларыгар служебнай бирибекки тахтаахтар этэ, тэрилтэҕэ. Онно ол именно ити арыгылаан хайдах түлдер таххабатах ту тугура дьайына оҥорбутту диэн онну баарыттаахтар була. Онно ким бир комиссионный баары бар буолтах. Маннык мээн ылан директор дукемдендик туох Уратар кыа олох буллаа. Ону государственный инспекция труда бэрэбиэркэлээн баһарыахтаах бу работодатель сөпкө итинник статьяны ити статья диэн улахан туох буллаа дии. Кэнэскэ үлэлииргэ устуктары таһаарар. Ини баһарсыахха наада хас биирдиинник боппуруостарга. Сөп. Аны дьэ билигин үлэ булуохтаах киһи ханна тиийиэхтээҕий? Үлэ булуохтаах киһи холобура биһи улуус аайы нэһилиэнньэ дьарыктаах буола кииннэрэ бааллар. Онно холобура билигин туругунан була ити бу пандемия кэмигэр бэйэтэ тиийбэккэ интернет нөҥүө заявление суруйан сөп. Онно туох да уустуга суох, просто заявление ыытар. Тугу да эбии уруйбат, докумуонун барытын биһи пенсионный фондтан, ити портал туох госуслугтан барытын баһараммыт, көрөммүт, ону көрөбүт. Уонна киниэхэ холобура туох үлэни көдьүүр буланы образовательный документы көрдөрдөҕүнэ киниэхэ туох хэп түбэһэр үлэни көрдьөөн бириэхпитин булла. Инна тохтуустугу хокунан баран манна вопрос бар диэн холобура үксэ биһиэхэ дьоммут анал үөрэхтэри охлааччы. Ити баар эмиэ бу аргыттан дьон хайдах да холобура эдэр ыччат үөрэххэ бүгүн киирбэккэ үөрэхтэн барааннар да хайдах да эмиэ ити баар харды була буолан сөп уонна холобура кэлин эмиэ олохпут бүгүн табыллыбата диэннэр халга аргы сылдьаллар булохтор сөп онно холобура билин үлэ көдьүүбүлаттан биһиэхэ эмиэ билигин быдан элбэх уже простой да рабочий да үлэ миэстэтэ таххан эрэ диэхэ онно уонна биһи холобура бэйэбит нөҥүө үөрэхтиэхпитин сөп дьону холобура онноор ити проеһын общежитие олорорун барытын уйунаммыт холобура быстах курстарга үөрэттэрэн рабочий профессияга үөрэттэн холобура үлэн хааччар кыахтаахпыт. Ол курдук билиҥҥи туругунан биһи холобура ити чайндауннар хахаччытын бу олохтоох дьону хомуйан ыытабыт. Онон ноор дааны ити холобура боростой рабочий диэн профессияларга элбэх вакансиялар бааллар. Олин этиэххэ наада, ини холобура куттанымыахха наада. Оттон, конечно, ирдэбил бар диэн имбир внутренний бэрээдэктэн бар, аргылыахтаахан, тем более ханнара вахтаабар дахын иккиги быһа үлэлиэххэ наада. Олин ини бартын бэйэтэ кыанабын, тутуһабын диэн булаана кэлэн үлэ көрдүөн сөп булла. Сөп. Василина Андреевна, эн бу мин бизнеһим диэн киин менеджераҕын дии. Онон дьэ эһиэхэ холобура бу аргы тан хылтан үлэтэ суох хаалбыт буоллун эбэтэр итинник кыһалҕаҕа сылдьар киһи бизнеһинэн дьарыктаныытыгар уустук оҕус буолуо. Эһиэнэ хайдах көмөлөһөҕүтүй? Бысытан туран центр «Мой бизнес» 2019 сылтан үлэлээн саҕалаабыта. Районнай представителлардаахпыт. Онно кэлэннэр консультациялыахтарын сөп. Биһиги предпринимателлэр кытта үлэлиибит уонна бэйэ дьыалатынарынан баҕарар дьону кытта үлэлиибит. Бэйэ дьыалатынарынан баҕарар киһи биһиниҥ буор босхо консультацияланыан уонна регистрацияланыан сөп. Киниттэн паспорт оннунан көрдөнүллэр. Ол үрдүтүнэн предприниматель биһиинэн регистрацияланнаҕына комплект рекламно-полиграфическай продукция ылар. Быйыл ол үрдүтүнэн самозанятай диэн киирбитэ Саха сиригэр от ыйын бастыы күнүттэн самозанятай буолуохтарын сөп. Например, холобур, Маша тыҥырах оҥорор, кини предприниматель буолуон баҕарбат, кини буоллаҕына оччоҕуна мой налог диэн приложение качайдыыр, он регистрацияланар. Самозанятый буолбут киһи страховой, пенсионный платежтарын, обязательный платежтар бааллар дии, төлөмүө суоҕун сөп. Онно отчуоттаабат, физическэй сирэйдэргэ төлөлөөтөҕүнэ түөрт бырыһыан төлүүр, юридическэй сирэйдэргэ төлөлөөтөҕүнэ 6% төлүүр. Онно самозанятый буолар киһи эмиэ ирдэбиллээх буолар. Бэйэтэ оҥорон таһаарбытын атыылыан сөп, эбэтэр тус бэйэтэ ханнык эмэ услуганы оҥорор буоллаҕына. Соҕотоҕун дьарыгырар буолуохтаах, үлэһитэ суох буолуохтаах, дохода 2 миллионтан 400 тыһыынчаттан тахсыа суохтаах. Өссө бэйэтэ үрдүнэн дьыала тэриниэн баҕарар киһи бизнес-школаҕа үөрэниэн сөп. Кинилэр элбэхпэ программалаахтар. Бизнес-план оҥорорго үөрэтэллэр, бэйэ дьыалатын хайдах саҕалыырга эмиэ үөрэтэллэр, онтон да атыҥҥа үөрэтэллэр. Сөп. Махтал Иван Иванович, бу министерстве үлэ булар дьоҥҥо хайдах көмөлөһөрүй? Үлэ булуон баҕарар дьоҥҥо? То бу Гаврил Игоревич эппитин курдук, эти холоро биһи социальный үлэһиттэрбит үлэтэ ол холоро. Кыра доходтаах дьиэ кэргэн бар буоллаҕына, олору кытта бииргэ үлэлээн баран ити туохтар бааллар диye. Гаврил структуралара, занятость. Ол онну кытта специалистер кытта пиһи күүскэ үлэлиибит. Уонна вакансия бар буолла, онно үлэҕэ киллэрэ сатыыбыт. Уонна туох документ наадыйарын хомуйарга эн көмөлөһөбүт. Уонна биир биһиэхэ хаччына материальнай көмө ити хаамай киһи наадыйар туох олатта аска эмкэ пиһи биэрэбит. Уонна дөссө биир көмө диэн социальный контракт диэн бар. Вот, итини ыйтарбыт. Быйыл биһи холоро бюджеппытыгар, республика бюджетыгар 330 миллион көрдүбүт. Ити социальный контракт көмөтүөр. Холоро былырыын 300 миллион этэ, онно үс аҥаар тыһыынча дьиэ кэргэн көмө ылбыттара. Ол аата биир социальный контракт орто кээмэйэ 190 тыһыынча буолар. Ол аата холоро кыра доходтаах үлэтэ суох дьиэ кэргэн баар буоллаҕына, кини докуменын хомуйар уонна социальный контракт ылан баран эбэтэр сүөһү, сылгы, ынах атлаһыан сөп, эбэтэр оҕуруот аһын ыһарга көмөлөһүөхпүтүн сөп. Или урбаанньык буолан сөп, ити хаччын ылан баран бизнес-проект оҥорон баран. Холоро кыайан үлэ миэстэтэ суох буолла ханнык эрэ сиргэ. Кини социальный контракт ыламмыт бэйэтэ буоллаҕына бэйэтигэр үлэлиэн сөп. Селена Андреевна, чоҕуна иче социальный контрагынан холобура ылан ынах сүөһү тэриммит буоллаҕына, ити самозанятость диэн ити эппит эйгээр киирэн сөп буоллаҕа дии? Оннор государственнар. Предприниматель буолуохтаах ботахта бүтүһүнэн. Ол обязательно предприниматель ботах. Чу самозанятый буолуон сөп. Самозанятость сен кирихэн сөп. Эбэтэр хаһайыстыба курдук тэриниэн сөп. Крестьянское фермерское хозяйство. Сөп чэти курдук үлэ чааһын холобура ханнык баҕарар түгэҥҥэ хаһан баҕарар киһиэхэ талыы баар диэн мин холобура бүгүн кэсситимигэр өйдөөтүм. Холобура кини дьарыктаах булуу киинигэр тиийэн үлэ хуох диэтэххэ, ити Иван Иванович эппитин курдук социальный контракка киирсэн, эбэтэр самозанятость диэн бэйэтэ өҥө оҥорорунан итиэннэ тугу эмэ оҥорон таһаарбытын атылыан сөп диэн хаһан баҕарар талыы баар эбит диэн өйдөөтүм. Сөпкө этэбин да? Махтанабын үлэҕитигэр ситиһиилэри баҕарабын. Биһи биэрибитигэр кыттыбыкытыгар махтал. Күнү көрөөччүлэрбит билигин биһиги салгыы барыахха уонна арыгытын быраҕан дьарыктаах буолуон баҕарар киһиэхэ хайдах социальнай өйөбүл баарын кэпсэттибит. Антон нэһилиэктэргэ бу сынньалаҥы уопсайынан иллэҥ кэмин атаарыытыгар хайдах туох үлэ барарын туһунан биһиги ырытыахпыт. Бүгүн биһиги студиябытыгар физкультура уонна массовай спорт бырабылыанньатын салайааччы Арнольд Альбертович Мохов студияҕа ыалдьыттыыр. Баһалыста киириэххэ. Үтүөкэһэнэн манна олорунан кэбис. Дьэ уонна биһигин салгыы скайпынан икки ыалдьыттаахпыт. Матвей Иванович Лыткин, Саха Республикатын общественной палататын чилиэнэ. Матвей Иванович баргын доо? Барбын, барбын. Уонна Василий Борисович Борисов, Саха Республикатын Национальной библиотекатын директорын солбуйааччы. Василий Борисович баргын да? Аха, Василий Борисович холбонуоҕа. Ча бастан туран Арнольд Альбертович студия кирбит киһитте итте халыкка. Бу биһиги аргы иһэр тон бу аргы тулуйт кэстер булахпыт. Ити итинник иһи кэнниттэн билен турар ити жарыга хоқ болуттан, иллең сылдьыттан барта тахсар буллаҕа дии. Онон спорт төһө көмөлөһүөҕэй? Дорооболорун үтүө кэһэннэн сөтүгүл. Оттон мин санаабар ити иллэҥ дьоннор спортка иллэҥ бириэмэлэрин атаараллара наоборот үчүгэй дии саныыбын. Оннук атаардахтарына оттон кинилэр дьарыктаах буолаллар уонна аргыттан ылар туох диэххэ нууччалыы эттэххэ ити удовольствиеларын кинилэр дьарыгынан таһаардахтарына олус үчүгэй буолуо дии саныыбын. Оччоҕуна кинилэр ото биһи оннук итинник холобура өҥөнү оҥорууга төһө тэрийэбитий, төһө бэлэммитий республика өттүттэн? Биһи инник өҥөнү оҥоруугаттан үлэ бөҕөтө барар. Министерство өттүттэн, ол курдук правительство өттүттэн эмиэ үлэ бар. 2013 сыллаахха 309 нүөмэрдээх уураах ылыллыбыта холобур нэһилиэнньэлэр спортивнай залларын, оскуола залын коллективнай туттааһын диэҥҥэ. Онон нэһилиэнньэ любой кэмҥэ заявление суруйан ол залларга киирэн дьарыктаныан сөп. Бэйэтин бириэмэтин атаарыан сөп. Ол сыанан арыгыны туохха солбуйуохха сөбүй диэн ыйытыыга. Дьэ, Матвей Иванович, санааҕар хайдаҕый? Иннэ этэриҥ элбэх буолуо гынан баран кылгастык этиэххэ, саамай сүрүннэрин. Отут ровно хепке тайыммыкыт хепти туох диэн Урдунан, бу хамсаныынан киһи организма айылҕата оннук эбит. Бу аргыттан ылар удовольствиетын ити дьарыгынан эмиэ ылар диэ. Ол иһин буоллаҕына бу манна сөпкө өйдүөххэ наада, аргы киэнэ алдьатар ол кэнниттэн, оттон бу спорт киэнэ буолла сайыннарар эрэ. Онон Спордунан дьарыктанар хайа баҕарар хайдах хайа баҕарар ситуацияҕа быдан барыстаах диэн өйдүөхтээх. Ото Василий Борисович библиотека эгэтиэр үллээбит киһи көрдөххүнэ, аргыны бу кинигэ ааҕыытынан игин солбуйуохха хөп да? Тон аха үтүөкэһинэн солбуйан баа буга дьигинэ дии. Билигин холобура саха иһигэр библиотеканы таһынан аахтахха бу культура өттүнэн эттэххэ 496 кулууп баар. 501 библиотека уонна 87 музей. Бу дьигинэ аллахай улахан күүс. Бу холобур ол биһи биир үөрэннэхтэбит бу тэрилтэлэр үлэ бөҕөтүн ыыталлар дьигинэ. Биир интэриэстээх дьон холобур бу манна кэлэннэр санааларын үллэстиэхтэрин сөп, холобура кружки по интересам буолуон сөп, ааппыт ырытыы диэн. Осанин тыһырыгар сылдьан көрдөххүнэ гараж буоллун, туох буоллун, эр дьон мустан кэпсэтии баата буолар дии, политика буоллун, экономика, музыка өттүнэн буоллун, сөп. Аны холобура билигин эттэххэ библиотека үлэлиир өттө арый уларыйан турар. Бу модельный стандарт деятельности библиотек диэн документ ылыллан турар, сөп. Бу докумеҥҥа уһуруллан турар. Бу холобура ол олохтоохтор бэйэлэрэ бу библиотекаҕа кэлэннэр, ол кини дьиэтин туһананнар манна бэйэлэрэ мероприятие ыытыахтарын сөп Холобура, кэпсэтии өттүнэн буоллун, ырдыы өттүнэн буоллун, бу холобура Дьокуускайга точка кипения диэн бар диye, проспект Ленина дом один диэҥҥэ, шүдүгүрэлии олороллор. Онно онно тэҥнээн бу холобур сайдыы диэн бырайыак эмиэ библиотекаларга киириэхтээх диэн. Оччоно бу нэһилиэк олохтоохторо бэйэлэрэ хайдах гынан бу толкуйдаан мындыр санааларын холбоон диэбит курдук бу олорор сирбитин хайдах бу үчүгэйдик өссө бэттэх тардабыт диэн маннык үлэ эмиэ барыахтаах диэн этиллэн турар сөп. Маны таһынан холобура туох буола бу сылга Хэттэ библиотека смарт лаборатория диэн аһыллар. Нам, Уус Алдан, Тикси, Томпо, Алдан, Дьокуускай, Өлүөхүмэ. Бу библиотекаларга ол аата туох диэн 3D моделирование буоллун, программирование буоллун, аудио, аудио, видео запись студията аһыллар. Бу мне дьоммут манна кэлэн дьарыктаналларын курдук, бу бэйэлэрин креативная экономика, бэйэлэрин үчүгэй туохтарын оҥороллорун курдук дьэ. Осена маннык иллэн кэмнэрин атаарырга биһиги кыах өскетиэхтээхпит, оннук эйгэни олохтуохтаахпыт диэн буллаҕа дии. Отон Арнольд эн бэйэҥ холобура бу министерствотын управление буллаҕа дии. Ити тыа иһигэр бар холуб чэ бу куорат иһигэр хин өйдөнөр. Сылдьар сирбит элбэх, аралдьар сирбит элбэх. Онтон тыа иһирдэригэр холобура аҕыйах. Чэ ити клубтар барылбыт, куруһуок буолуоҕа, спортзал барын нэһилиэккэ суох. Инвентарынан не хааччылыы хайдах инне? Эһит түттүн не туох үлэ барар? Инвентарынан хааччылыыттан биһиэхэ бу кэнники бириэмэҕэ готов трудовой оборудование диэн Российский физкультурный комплекс хайда турар. Ол хайдытынан хас биирдии улуустарга бу 2023 сылга диэри тестирование центрдарыгар оборудование бэриллиэхтээх. Ол оборудование былаана примерно отучча наименованиеттан турар. Улахан спортивный площадка болар, ну залдарга угуохтарын сөп, эбэтэр открытый сиргэ таһырдьа туруохтарын сөп. Ол именно ти ГТО-га бэлэмнэниигэ нэһилиэнньэҕэ анаан диэн түҥэтиллэр. Тинчи хүрбэ сылга дылы хас биирдии улуус хас тестирование центрыгар бартыгар баар буолуохтаах оннук. Олус сөбүт. Отен бу кэстиин диэн эппитин дии. Холобура дьарыктанарга спортзал эрэ наада буолбатах. Ханнык баҕарар түгэҥҥэ дьарыктана ханада диэн. Атын хас биирдии киһи бэйэтигэр өйүгэр санаатыгар оннук диэн уруохтаах тойдоха хайаан даҕаны объект наада диэн баран күүтэн олорбокко бэйэтэ ис-иһиттэн баҕаран туран бииргэ ханаалаах дьонун булан холобур нэһилиэккэ мустаннар хаамыахтарын сөп, сүүрүөхтэрин сөп. Ол курдук бу Матвей Иванович салайар кулуубун. Матвей Иванович, инне эбэн биэр эрэ. Ити төһө көдьүүстээҕий? Хаамай кэтэһэн олорумуохха наада. Уонна усайынан арыгы боппуруоһа бу ол тугу да гынара суох буолар, ол иһин иһэр диэн буолбатах. Арыгы диэн наркотик. Бастатан туран хаамай бастакы хардыыны киһи оҥоруута диэн албыннатыы, реклама күүһүнэн дьон-сэргэ бу бырааһынньыкка мустаннар арыгылааннар дьэ бу үчүгэй олохтоох дьоннор оннук гыналлар эбит диэн хайдар оннук холобур олоҕор аалан дьон албыннатан бастаан арыгыны көтөҕөр. Онтон дьэ ити наркотик буоларын быһыытынан ити барар. Ол иһин өйдөтөр үлэ ыытыллара хаамай сөп. Бу талбан эн олох хаамай үчүгэй передачаны оҥорбуккун бу кэмнэргэ арыгы боппуруоһугар передача буолбатаҕар аатта. Ол иһин буоллаҕына дьон өйүгэр-санаатыгар биһиги хаамай сыал-бу сорукпут ыччаттарбытын быыһыахтаахпыт аан бастаан. Ол иһин бу манна дьүөрэлии тутаммыт, ити этэбит дии, үөрэтиэхтээхпит, культуралыахтаахпыт, бу именно спордунан дьарыктанарга. Ону ити сааһырбыт дьоннору билигин ылан көрдөххүтүнэ, холобур ити хааманнар төһөлөөх доруобуйалары тупсарыы эбит. Онно кинилэргэ зал да наадата суох, өссө эбиитин 45 градуска таһырдьа хааман баран өссө хаарынан сууналлар, эбиитин өссө оннук гыналлар. Өссө боҥҥо өтүлүүллэр дии. Ол боллоҕунда хэпте бу киһи. Кыаҕа, киһи дьоҕура, киһи баҕартаҕына тугу баҕарар кыайар диэн эбит. Ол иһин буолла туохтан да иҥнибэт киһи үчүгэйи бэйэтигэр баҕарар диэн баһаам буоллаҕа дии. Ол иһин куһаҕантан тэйитии, тэйитии тематыгар бу маннык передачалар хайаан да наадалар. Василий Борисович, ити спорт өттүтүгэр хин холобура, ото биле хамсанан имсэнэн киһи хин тугун аһарды аһара була холобура депрессиятын, стрессин диэбит кадылы. Онто холобур культура эйгэтигэр, бу ааҕыы эйгэтигэр киһи итиннэ хайдах бу били тууйулла сылдьыбытын ыһыктарыгар хайдах үлэ барыахтааҕый? Антон туох диэн дигинэ саха киһитэ ынырык мындыр буллаҕа дии. Онтон ол биллэр. Ити оннор деревняга бэйэм мин тыа иртэн дьэр киһибин диэн аҕынабын бэйэбин. Ону холобур онно сапрома деген онно арааҕар дьоннор бааллар. Пилорама оҥороллор көрүн бу металл маннык сопротивление тулуйар, маннык хайыр диэр толкуй бөҕөтө. Аны итини маннык ол антах ханньан биэрэргэ диэн дьигинэ алахай кыра наада. Ити кинигэ өттүгэр осенен культура өттүнэн интеллект, толкуй өттүнэн кинигэ киһини алахай сайыннарар биир өттүнэн. Иккис өттүнэн буолан ол ааҕыыттан киһи дьигинэ сынньанар, ити художественная литератураны ылан көрдөххө. Хөп, аны холобур бу спорт киһини бу физический өттүттэн төлүгэр түһэрэр буоллаҕына, то бу ааҕыы өттүнэн эмиэ интеллект, толкуй, культура өттүнэн эмиэ бэттэх тардар. Ол иһин Ол аргыны холбуйар диэн вопрос буолан то манна тон хайдах ону тэҥнээн көрө хоһум чакалыр мин бэйэм этэр кыаҕым. Аха. Отон эне бер эберин да. Туох хана билигин түмүк курдук эттэхпитинэ Матвей Иванович, холобура эн ити бу овсенан аһыы тагык охсуһуга өр сылларга үлэлээбит киһи быһыытынан көрдөххүнэ билигин бу кэпсэтиигэ туох түмүгү биһиэн оруктаахпытый? Холобура бүгүн ити буруйун оруутан хагалаан бу үлэ булуу, дьарыктаах булуу, иллэҥ кэми таарыйыга кэллэхпитинэ, эн холобура туга саамай сүрүн туохха болҕомто ууруохтаахпытый? Мин бүгүн бу биэрии түмүгэр этиэхпин баарабын хэпте. Саха сиригэр буруйу оҥоруу биэһэн үс, биэһэн биэс бырыһыана арыгылаан баран буруйу оҥоруу. Ол аата биһиги сахалар хэпте. Арыгыттан аккаастанар түгэммитигэр буруйу оҥоруу биэһэн бырыһыана биир күҥҥэ суох буолуон сөп холобура. Ол аата олохпут лаппа тупсуута, инники инникигэ эрэлбит, инники хайдыыбыт, доруобуйабыт бу боппуруоһу кытта ыкса сибээстээх. Онон бу билигин телевизоры, радионы көрө олорооччуларга барыларыгар баҕа санаабыт диэн холобура бу именно ыччат оҕо эрдэҕинэ, бу кыра эрдэҕинэ арыгы буортутун, арыгы куһаҕанын, арыгы дьаат буоларын туһунан уонна бэйэбит именно бэйэбит үтүө холобур буолуохтаахпыт диэн ити итини мин баҕарыам этэ. Оттон эн спорт эйгэтигэр үлэлиир киһи бу кини холобура ити эпиппи курдук стресстэн, туйуллууттан дьаһдьыытын хамсанан таһаарар. Таһаарар. Оччоҕуна онно кини хайаан да спордунан дьарыктаныахтаах диэн да бу кастынан диэтэҕинэ. Кастынан диэтэҕиттэн спордунан дьарыктаннаҕына бастакытын туран эрдэ ол арыгылаабыт планы ол бириэмэтин онно ыытар. Киһинэн булааны онно кини нагрузка ылан, кини хылайан, кини атыҥҥа бириэмэтэ оһох болар. Онно ону таһынан киһи бу араас ыарыылартан иммунитета күүһүрэр. Ол өтүнэн бары өтүнэн көрдөххө болох олус туһалаах булан физкультуранан, спордунан хөпкө нагрузкалан дьарыктаннахына. Дьэ, кырдьык олус үчүгэй буолла уонна кырдьык били хылайан була уонна хаһан даҕаны оннук бириэмэ суох буолар була дии. Манна соҕотох сылдьар дьон кулуупка кэлбэт, ким да онно кинилэргэ наадыйбат соҕотохсуйуу кимиэхэ да наадата суоҕуттан атын сиргэ үс киһи көрүстэ компьютер тэрилинэ ити саҕалына дии саныыбыт. Холобура, соҕотох сылдьар киһи кулуупка кэлиэтэ хайдах быһылааҕый Василий Борисович? Атын хатан үчүгэй хатан истибэтим эсибидэ. Соҕотох холобура киһи барыта кулуупка кэлэн кэлбэт, библиотека кэлбэт. Оннук дьону кытта хайдах үлэ барыахтааҕый? Оннук дьону кытта бити холор интернет өтүнэн диэн буолар да чана вопроспут шапка дьэ толокна. Мен мен диктен өйдөөтүм. Интернет кэллэ диэн. Ага, төп манна икки өттүнэн холобур толкуй бар, библиотекаларга эмиэ бу диэн эттэххэ, биир өттүнэн ол интернетка киирэн бу гаджет, телефон, компьютер буолла, бу сенен куһаҕан өттүнэн буолла диэн, холобур маннык кэпсэтии хайыы аҕайаата диэн сөп. Онтон бу икки өрүттээх эмиэ холобура. Библиотека өттүнэн эттэххэ, холобура билигин электронная библиотека диэн бар, холобур бу национальная библиотека интернет нөҥүө киирэн кинигэ барытын ааҕыахха сөп. Бу хаччалаах даҕаны үчүгэй хабыс саҥа даҕаны кинигэлэри ол электронная библиотеканан киирэн босхо ааҕыахха сөп. Ити биир Үчүгэй өттө туһаныхха сөп дии. Аха, үчүгэй өттүгэр киһиэхэ сөп, итини баҕас ол чуолкай. Хоодох киһи клубка кэлэрэ диэн ото кэлэр булла. Онно туох О, кэлбэт, дьон кэлбэт диир оннук дьон. Оннук дьону кытта үлэлиһи барыа дуо диэн ити санаатын этэр. А, индивидуальное обслуживание. Ага, сөп, оннук эмиэ буолуон сөп. Оннук эмиэ буолуон сөп. Аха, дьэ бирибит түмүктэннэ, онон эһиэхэ бүгүн бирии кыттыбыкытыгар махтанабыт, оннуттан кырдьык бары даҕаны бу киһи дьарыктаах буолуутугар иллэҥ кэмин атаарыытыгар үлэлэһэ дьэр дьоҥут, онон эһиги айымньылаах үлээтигэр ситиһиилэр баҕарабыт диэххэ. Күнү көрөөччүлэрбит биэриибитин манан түмүктүүбүт. Биллэн турар хас биирдии бүгүн кэсии түмүнү көрдөххө, хас биирдии киһиттэн бэйэтиттэн тутулуктаах. Онон үчүгэй сырдык кэрэ олоххо талаһыаҕыҥ, тардыһыаҕыҥ диэн ыҥырабын. Көрсүөххэ диэри.